Kalau sabun jatuh ke air, apakah masih bisa dipakai berwudu? Kalau sabun jatuh ke air, apakah masih bisa dipakai berwudu? Sabun adalah sesuatu yang bersih. Naekiya weddingngi naroba iyaro sipa'na wae. Tellu tu sipa'na wae makkeda warnanya, rasanya, baunya. Jadi kalau ada sesuatu, misalnya sabun jatuh ke air, ditai, apakah dia merubah salah satu sifatnya? Bettuanna narekko diakkutanai iyaro tauwe makkeda wae aga ye, napobali makkeda wae sabung, majeppu itu tidak boleh digunakan untuk berwudu. Naekiya misalnya sabun batangan jatuh ke air yang banyak, tidak merubah, tidak ada perubahan rasanya, warnanya, dan baunya, maka itu boleh. Betul makkeda nassisalangi we panritata ri tujunna we masalae. Ya, naekiya iyaro pendapat kaminang makessingnge ri tujunna iye masalae makkeda ditai iyaro keadaanna wae. Kalau berubah, tidak boleh. Kalau tidak berubah, masih boleh dipakai untuk berwudu. Wallahu a'lam.